Hola chicos, hoy día estamos en un nuevo video al canal de Ensonito. Hoy día les tengo una sorpresa. Miren lo que tengo acá. Tengo un dumpling squishy. Ahora lo vamos a abrir hoy día. ¿Vieron qué color? Estoy enojado, es el blanco. Aunque está bonito. Lo voy a llamar Pepe. Hola Pepe. Pero temo que hasta acá tiene que terminar el video de hoy porque tengo que hacer muchas cosas hoy día y mi tablet está cargando. Mira, acá está la cable, ¿no? Y también si la dejo prendida por mucho tiempo no se va a cargar por completo. Así que hasta acá termina el canal, ¿ok? Ahora tiene que dormirse. Nadie come. Eso es.